Jumpa lagi dengan Tara dan Nesya. Hari ini kita mukbang. Ada mie, telur, nugget, dan chicken katsu. Minumnya air putih saja biar sehat. Berdoa sesuai agama masing-masing. Amin. Ayo kita makan. Enak sekali. Ayo dek makan. Telur. Enak. Jatuh guys. Tidak fokus Nesya. 3. Kalau teman-teman suka pedas, kalian bisa pakai saus sambal. Mau minum? Kita minum dulu ya guys. Bismillahirrahmanirrahim. Segar. Udah bisa diambil. Siapa ini? Enak guys. Enak sekali guys. Dua, 3. Guys, karena kita tidak mahir pakai sumpit, jadi kita pakai garpu saja ya. Jadi makannya gampang guys.
Enak saus. Tiga. Ya, kok ternyata makanannya banyak banget. Aku udah kenyang. Aku kenyang banget guys. Tapi Kita tetap lanjut. lanjut. Sebenarnya enak guys, setengah matang. Chicken kacangnya juga enak. Enak guys. Guys, kalau makan mie pakai telur, rasanya pengen nambah terus. Dek, kamu di antara ini semua suka yang mana? Suka chicken katsu, kalau kata Ra suka yang mana? Chicken katsu juga. Mantap. Mantap sekali. Aduh guys, ini udah makannya tadi udah gak kuat perut. Sakit parut guys. Jadi potong guys. Tuh, udah gak guys? Dah. Masih lanjut ya guys. Udah nanggung, lanjut guys. Wah, udah aku minum keluar. Enak guys.
Nah guys. Aku udah kenyang guys. Jadi dia yang habisin. Enggak. Kalau minum dulu ya guys. Udah guys. Sudah dulu ya guys. Bye bye.